Ada skor yang sama tim Oki dan tim L. Oke? Soal rebutan, cek dulu belnya. Oke. Soal rebutan untuk 3 juta rupiah dan hadiah kocokan. Suara apakah ini? Batuk. Batuk, betul. Apaan yang belum mulai? Lah, Apa-apanya dulu. lah, udah bener. Tadi kan siap ya, dicek belnya. Tet, tet. Oke. Iya. Suara apakah ini? Batuk. Batuk, bener 3 juta. Gue nunggu suara apa gitu. Kocok bu, kocok bu. Dibilang belum mulai segmentasi, satu udah mau kelar. Ih. Hah? Menginap 2 hari 2 malam bersama Oki Lukman. Wow. Kotak makan elektrik. Asik. Alhamdulillah. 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 Bu, ini bisa buat radio juga, Bu? Bukan. 3 juta rupiah udah dimenangkan. Nanti habis ini akan ada 5 Ambil, Bu, juta rupiah satu-satu. untuk kedua. Stay with us. Nanti kita balik lagi di Arisan Kocok.